Maulemose akhale muchimake. Lero pa 10 June 2025 ndi tsiku limene limakhala losautsa tikaliganizira m'banja mwathu. Nditamva ulaliki wa a bishop ndikudzaonanso speech yomwe ndinakonza, ndinazaona kuti mchimwene wanga Dr. Saulos Chilima anatiyankhula ndithu. Koma poyamba m'malo mwa mabanja a Varela komanso a Chilima, timafuna tikuthokozeni nonse azinzawo a Dr. Chilima, mpingo wa Katolika, akulu a mpingo wa Katolika, makamaka ma bishop, ma father, ma sisters ndi onse amene mayimirira mpingo wa Katolika ndi ena tonse chifukwa chosiya zonse zimene timayenera kumapanga lero. Lero ndi tsiku la ntchito, koma munaona kuti ndichoyenera kuti mudzakhale nafe pamwambo wokumbukira Dr. Saulos Chilima. Izizi zangosonyezera chikondi chomwe muli nacho pa banja lathu, komanso chikondi chomwe munali nacho pa mchimwene wanga Dr. Saulos Chilima, komanso zasonyeza fungo labwino limene Saulos anali nalo. Lerolo tasonkhana osati kuti tilire, kulirako sikumalephera chifukwa ndife anthu, komano tasonkhana kuti tikondwerere moyo wa mchimwene wanga Dr. Saulos Chilima. Kuchoka kwa Dr. Saulos Chilima pakati pathu kunationetsa komanso kutiphunzitsa zinthu zambiri. Kuchoka kwawo kunatisiyira gap imene palibe tikasakasaka amene angalowe mu malo mwawo. Dr. Saulos Chilima anali mchimwene komanso mayi ndi bambo. Poyamba kwa ng'ono wanga ndi ineyo, ng'ono wanga Maria, chifukwa Saulos watilera. Ndikakumbukira mene mayi athu anamwalira 1986, Saulos anali ndi zaka 13, ine ndinali ndi zaka 11, Maria anali ndi zaka 9. Bambo athu anazamwalira 10 years later. So Saulos mukaona anali ngati kholo kwa ine ndi Maria, komanso anali kholo kwambiri kwa Shoni ndi Elizabeth, ana amene anabereka. Komanso Saulos anali kholo kwa anthu ambiri. Anali mlera dziko, mlera mtundu, mlera khungwa. Samasankha kuti ndikonde uyu chifukwa ali ndi chakuti, samanena kuti ndikonde uyu chifukwa ndipindulako chakuti, koma he was just very general. Amapanga zinthu zoti anali ndi chikondi choona mtima. Anthu amene mukumudziwa Saulos, you know what I mean. Ine ndikamalingalira za imfa ya m'bale wanga ndimapeza chilimbikitso pozindikira kuti chikondi sichimafa, ndipo ndimadziwa kuti chikondi chimene Dr. Saulos Chilima anali nacho pa ife akubanja komanso wina aliyense amene amamukonda chikadali moyo. Ndimamuona Saulos ndikamaona mkazi wake Madam Mary. Ndimamuona Saulos ndikamaona Shoni ndi Elizabeth. Komanso ndimamuona Saulos ndikamaona kuti ndikamakumbukira makamaka zinthu zimene timakonda kupangira limodzi. Komanso ndimamuona Saulos ndikamamva nyimbo ngati zimene zikuimbidwa zimene iye amazikonda. Komanso ndimamuona ndikamaona azinzawo amene amacheza nawo kwambiri, ndikangowaona ndimamuona mchimwene wanga kuti akadali moyo. Lero pamene tikuwakumbukira kuti Dr. Saulos Chilima patha chaka chichokere pakati pathu,
ndimangofuna ndipemphe kuti ndi bwino ngakhale iye apsinjike motani, you will never see Saulos akubwezera. Ndiye ngati tikufuna kumamukumbukirabe tipitirize khalidwe labwino limene Saulos amapanga. Tipitirizebe ntchito zawo zachifundo. Saulos was very generous, amakonda kupereka. Ndiye ngati ife anthu onkonda Saulos tikamapanda kuthandiza anzathu ndiye kuti sitikupitiriza ntchito zabwino zimene iwo amakonda. Ndipo ngati moyo wathu ukulimba, kaya zinthu zikudula, kaya tapsinjika, kaya tatukwanidwa, tikamakhala tizilingalira kuti kodi akanakhala Saulos akanayipanga hando bwanji nkhani imeneyi. In that way tizapezeka kuti anthu fe tikukhala moyo olungama, tikukhala moyo oona mtima, ndipo tsiku lina ndithu tizakakumana naye Saulos maso ndi maso chifukwa azasangalala kukumana ndi anthu amene amapitiriza ntchito zake zabwino. Pomaliza, kwa mchimwene wanga Saulos, thank you for looking after Maria and I from that tender age. We will forever cherish that. Thank you for making us what we are today. And thank you for the part you left in our lives. And thank you for loving us just as we are, as your baby sisters and your own children. Thank you for teaching us to be kind and humble. We miss you every day. And many times, we still don't believe that you are gone forever. We will spend the rest of our lives honoring and making you proud in all we do. We know and live believing that you are in good hands and you continue serving God as you always did whilst on earth. I know your spirit lives on, Saulos. Umani bwino mbale wanga, sitidzasiya kukukondani, zikomo. Malo mwa inkosi ya makosi Gomani 5 ngwenyama ya masegongoni yandituma ine sinyo chifima kwangwala wapampando masegongoni heritage kuti ndiyankhule malo mwawo. Bambo Adrian Chifukwa dedza diocese bishop a bishop anzanu amene ali pano, abambo mfumu, aparishino, ni maparishi wonse, mai Chilima ndi ana, a president opuma ma Joyce Banda ndi abambo akunyumba, a vice president opuma olemekezeka bambo Khumbo Kachari, mtsogoleri wa UTM bambo Kabambe ndi wonse andale amene tiri mukachisi muno, amakhosi mwachidule amayi ndi abambo. Lero ndi tsiku lina la paderadera kuno ku Nsipe komanso kuno ku Malawi. Malemu Dr. Saulos Claus Chilima Bieni mathero a chaka chino chilichonse amatiyitana ife kudzasonkhana mkachisi muno kudzapereka ulemu kwa abale amene anatisiya
sitimaganiza kuti lero lino tibweranso kudzapanga za Dr. Saulos Chilima. Nyumba ino lero amaindi abambo inkosi yamakosi Dr. Bien Saulos Chilima anali mwana wa Ngwenyama. Chifukwa choona ntchito zabwino zimene anali kugwira kuno kumasekongoni amapatsidwa uyimpi. Kuthokoza ntchito zonse. Anthu tonse tingagwire ntchito zofanana. Ena timagwira ntchito za ulimi, za maphunziro, za chikhalidwe. Ngwenyama zonsezo amaona. Mwabieni adawaona kuti anali othangata dziko lino komanso othangata chikhalidwe cha masekongoni. Ndi chifukwa chake anawapatsa udindo wa uyimpi. Lero tasonkhana muno kukumbukira moyo wa Bien. Inkosi yamakosi Gomani ikunena kuti anali mwana wawo oyamba. Inu makolo mumadziwa pakhomo mukafuna kutuma munthu simungathamangira khomo lino ukatuma munthu, mmatuma mwana amene ali pafupi pakhomo. Mwana wapakhomo akasowa ndi pamene umakang'ana bwino. Anali mwana amene koyambirira kufuna kuntuma anali Dr. Saulos Chilima Bien. Lero Bien kulibe. Ngwenyama imalira tsiku lililonse. Olemekezeka amaindi abambo, ndi chiyani chimene Bien atisiyira? Ndi phunziro liti limene atisiyira? Kudzichepetsa. Ife kuchikhalidwe kumasekongoni timachotsa masuti nthawi yofuna kuchotsa masuti. Ndikuvala dzikopa. Bien anachita chimenezo. Ngwenyama ndi zimene zinampangitsa kuti ngati Bien achotsa suti kuvala dzikopa zimene petavala angoni, mwana amene ndi impi ya masekongoni. Nonse amene mmachokera ku masekongoni titenge phunziro limene Bien atisiyira. Pamavuto nthawi zonse anali kupezeka. Pamtendere, pazisangalalo anali kupezeka. Chopambana apo samafuna zinthu zosaoneka bwino ya. Nthawi zonse anali kuyang'anitsitsa kuti masekongoni mwapanga ziti. Ine ngatopa mpando ndawu mwakoza zotani kumchangano. Ngati sinakoze bwino anatilangiza apo sinthani apo sinthani. Tikupembeni ena nonse amasekongoni mulipo ambiri malayi muno ndi mayiko ena. Bwerani muzitithangata, muzitilangiza. Ngwenyama imafunika ulangizi wanu. Ndipo Ngwenyama afuna kukutsimikizirani kuti ngati inkosi yamakosi chikuse Gomani 1 1896 nthawi imeneyo kudalibe mafoni, kudalibe magalimoto, koma adawauza azungu kuti iya musandizunzira anthu anga akhale pamtendere. Ngwenyama afuna kutsimikizirani lero ndi zipangizo zonse zosiyana-siyana zimene tinazo lero. Kodi Ngwenyama 2025 ingalephere kukutetezani? Muve kuti Ngwenyama ili nanu limodzi. Pamene mukulira amasekongoni, Ngwenyama ikulira. Pamene mukukondwa, Ngwenyama ikukondwa nanu. Ampingo, Ngwenyama ikuthokozani. Mupitirize kulemekeza mzimu wa Dr. Saulos Chilima Bien. Mulungu akudalitseni. Zikomo. Maulemu aperekedwa kale. Mundilole poyambirira ndithokoze